Lada kilet UDP ru kiwan sa BJP, lada kilet NPP ru kiwan sa BJP te kan nom don cingta he kan ha lada ki Punjab Sunan ya BJP he. Ukirtong ke Bharatiya Janata Party na soyong constituency uba sirap Eric Harbuki ke arf South Uyayong ula penpau ke South Camp Punjab hakani election badhakawai bakaliang ula kentaj ru ke jingkeno ba pentho obria ke seng dak boong ba boro ke seng sang partai ke jela ke trelang ba ke BJP. Uba Harbuki ula penpau ru ke jingej ba kadan kalat ke seng bod loong bagi brio kila banyu i bagi seng sang partai kum ke National People's Party ke United Democratic Party ke trelang ba ke BJP namar ke de ke seng national. Ulong bagi pai ba kim isu berceptiang ke BJP namar baru ke seng sang partai ke lawan isno khtilang bat ke seng batkan khamba bikin Punjab ke BJP namar kamdan ke jungye pher lah ke NPP ke UDP namar baru ke bi seng habia lingba ke BJP Beliau ini ban kumba pilai mata hadir ladat ke election juga general election di bana ladat syukur bana tiki ibrim tadi ban sutro bagi kita tadi ban nom tiang show ke BJP namar baru ke wan syabat ke BJP di banyak semua. Kata kita ada banyak sumutho, kapung baju sumutho, jangan di pak masuk senung kata soyo asal kita sumutho kunta ini nombor ini wan maju. Tiba-tiba lada kilet UDP ru kiwan sa BJP, lada kilet NPP ru kiwan sa BJP. Kan nom don cingta he kan ha lada ki Punjab Sunan ya BJP he. Kali parti ba he do ko India. Magandang parti ko kabasinsa di India di Borokaway. Te abang apet nga share niya ni mga rooms na direkam sa kanila parti BJP naman ba kanila parti kabayaran pa yagi do kisok khantam ya yagi nomrat. Tingi ipun shibun di scheme ki jongkar kibala panyarap yagi nomrat amar sultan jungi stage po soyong ni napun hi badi ki nomrat tingakwa. Hadeng harta badol mga room ya kanila parti BJP kena mengelah dan juga menyerap iki nomret. Soalnya konstituensi beruas kata kipeni iki nom hikmat badai tahun inom sam scheme om inom hikmat di bawah di inom kawan di bungu samla kalau pendep ya kali ke jumbule ya kan dengan sim yang dia kamat kabu kepala yang mengenai hikmat mengenai staying beberapa kawan, tingkat kecil kesan dari pan langsung senang juga soalnya konstituensi mengenai staying beberapa kawan, pun kawan, tingkat tu mengenai ini skim itu ya.